Hello guys, adi kita yana huron. Ada kay mangangahoy anay kita kay waray na naton sungo. Adi ngay-an akon pinakamahusay na asawa, kaupod ko. Sige la it iya ngirit. Mapirmi la ini danay nga ginsusumpong kay ada kay naatake hit sakit. Adi guys, mapa-video kita ini iya kay diri kita makakapangahoy kay salatat kamot. Yan, lubi, guys. Uy, oh, guys. Kita lubi. Ini, guys, na lubi. Ngan hali, titag 20 na ini. Sanglit, makatirok ka ngani man napulo, may-ada ka na 100, makapalit ka na pansura-sura niyan. Where? Lapi. Sugad an tawo nga mga lapi. Ay, pankuan naton niyan hit maha. Maha. May dapat nga. Yan guys, kahuman naton pangahoy is magluluto liwat kita hin maha. Namimiling kita hin lubi. Adi na guys, an kutob na kahoy nga ginpanguha. Kay titiapon pa. Sige. Amo it gagamiton ini an pagluto it aton maha. One eternity later. Okay guys, daw kita itsura. Nagmalain na nga ho. Pawayan na kita pangahoy. Pangahoy na konting, may pang konting. Yan, kay mabawi la kita ini aton pagkaon. Mapiling ko, nagtitikad ako, nagkataklawas, nagpangahoy la. Usa nga la ito kadlaw. Aray ko. Di guys, nakita kamo ito guys, ini nga kakaluagan ini. Ini nga iyo tanan nga nakikit-an, inin. Iton dida. Diri ito na akon. Nangangawat la kita hin lubi ngan kahoy. Maabtan ngani kita ni tag-iya, mapripriso pa kita. Balik joke la. Ay kamo kabaraka, kay adi tag-iya upod ko, di man ho. Amin ta sindira hit mga hermanis kita daw, kay nagpinanguha hin lubi. Pinanguha ko niyan lubi, kay waray ko na niya kwarta, kay mapalit ko niya tiya para pan-irok. Alsa daw ni irok. Diri, gin-alsa tiya irok. Amo kuno na iya kaniya kuno, kay ma-order na kuno niya yana tiya para pan-irok, guys. Kita daw, buwas may maabot ito nga order para iya pan-irok. Kita, ikaw kay igba-vlog ko gihap ito, guys. This is the starting of my vlog, so follow, like, share and subscribe my YouTube channel. Oh, waray pa nga YouTube channel, Facebook pala ini, guys. Sige guys, balit, bye-bye.